Rimchaksoa sakantikon ia Salgrosalaramni koborona, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Shillongoni Dawkiona re·gipa ramako ru·utgijan tarina gita a·bachengatgnok ine mijasalni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma parakataniko dakataha. Indake ong·engon galchipe donenggipa ramarangko tarie pil·taina gita NHIDCL department-ni gita gital contractor-rangkoba watatna man·chie donmanaha ineba ua aganangkuaha. Chinga sorkarini gita gital watatna man·chie donenggipa contractor-rang baksa chanchirimaniko dakenba sal 10 ba sal 15-rangni ja·manon uarangko kamko a·bachengate jadokni ja·manon kamrangko matchote ka·e on·china gitaba ge·etaniko on·jolgen ineba ua agandapangkuaha. As you know that two, three packages, the contractors had backed out and had surrendered the work in the Shillong Dawki Road. So recently the Government of India, the NHIDCL, has now tendered out and reallotted the work to new contractors. I don't have the names of the contractors, the list with me right now, but we had a review meeting along with the new contractors just about 10, 15 days back. And the idea was to just see their preparation and to give them a heads up that this is the working season, and hence they should do all that they can to push as much work as possible in this next 6 months' time. So we got a very good and positive response from them. So we expect that the machineries and the other manpower will be mobilized very, very soon, and shortly we should see the work in all these roads commence at full swing. United Democratic Party dol re·baenggipa 2024 bilsini Lok Sabha election-ona Hill State People's Democratic Party dol baksa nangrime kamrangko ka·anggen ine koborna uiataniko dakataha. Re·baenggipa bilsini Lok Sabha election-na uamang dolgnini gisepo chanchirimanikoba dakmanaha ine RPA meeting matchotani ja·mano RDA chairman aro UDP-ni president Metbah Lyngdoh kobor ra·timgiparangna parakataniko dakataha. Aro iarangni gisepon chinga dolgni nangrime re·baenggipa 2024 bilsini Lok Sabha election-o gipin candidate-rang baksa susaaniko dakanggen ine UDP-ni president aganangkuaha. With regards to the MP election and the MDC election, where we have decided that we will be together fighting the upcoming MP election due next year and the MDC election also. So that's all as far as the decision is concerned. I think we will be sitting very shortly again, and we are trying to figure out the dates. But most members, they have asked for a day or two that they will not be. So very soon we will be sitting again. Very soon. And we would like to close also as far as the candidate of the RDA. Mijasalni bako Congress dolni dilgipa Saleng Sangma a·doko bang·a nanganirangko aro neng·nikanirangko nichenggija dal·dalgipa manianirangko ong·ate sorkarini tangkarangko jakkalenga ine sorkariko matnange agananiko dakangaha. Indake cholgrigiparangni neng·nikaniko man·e duko ga·ake dongmiting somaio man·e cha·giparangde katchabee an·sengesa ro skaengachim ineba Congress dolni dilgipa Saleng Sangma aganangkuaha. Indake ong·engon Saleng Sangma a·doko poraigipa chatro chatrirangni scholarship-rangko on·kujaenga baksa skigiparangna dormaharangko on·na nangenga aro mitam department-rangna DA mangmangkoba uamangna on·kujaenga ine ua agandapaniko dakangaha. Indake dal·dalgipa aro man·e cha·giparangni kusi ong·e an·senge dongengon GHADC-o kam ka·giparangde ja 30-na bate dormaharangko man·kujaengani gimin ia bilsini Christmas-ko kusi ong·pana gitamangba chol ong·jawa ine Sangma parakangkuaha. Sorkarini indake dal·dalgipa manianirangkosan ong·ataina chanchiaigija, a·doko ong·enggipa obostarangkoba sakantinan chanchie nigrike apsan dake kamko ka·genchim ong·ode, sorkarini ning·o kam ka·enggipa sakantiba Christmas-ko ka·sroke nichaksona gita man·pagen ineba ua agandapangkuaha. Meigong Festival-ko ong·atanichi Garo Hills-o tourism-ni a·bao tangdoatna dakchakani ong·ani bidingo sing·aniko dakon, salsa salgni manianichi Garo Hills-o tourism tangdoatna man·jawa ine Sangma aganchakaniko dakangaha. International artists to showcase here within our place. But spending so much of resources by not balancing our own people, it does not look little good actually. But on the other way around, it was good. Okay, but on the other way around, when you look at the real picture of the Meghalaya, whether we are, you know, we are fit to enjoy in a such way, great pomp and like that, because when the others are suffering, for example, the students haven't got their what do you call this? Scholarships, and then some teachers, they haven't got their salaries also, and some departments, they haven't paid their DA, you know, all kinds of thing. And even the district council in Garo Hills, though there was big celebrations of Megong Festival, but maximum of the people cannot enjoy even the Christmas also. I don't think district council may be able to pay the salary because they haven't got the salary for almost 30, over 30 months, I think so. So that way, it's a good on the other hand, but it's a bad on the other parts of the, because you have to balance each and every one, because every citizens matter. Now, you just cannot think about only few rich people. Okay. 2001 bilsio Parliament House-ko chadrapaoni tiktak bilsi 22 gapahon, ia sal tiktakon Lok Sabha-o sakgni manderang napdrae namgija dakna joton ka·taiaha ine koborna uiataniko dakataha. Koborna parakatani gitade, West Bengal-ni MP Khagen Murmuni Lok Sabha-o aganengmitingo sakgni manderang napae Lok Sabha-ni dringo katchengjengna a·bachengahani gimin Lok Sabha-o tom·aniko dontonge MP-rang ong·katbildangna a·bachengaha ineba koborna parakataniko dakataha. Indake ong·engon, jacket tangsim gane napdrabagipa mandeko MP-rang aro Parliament-ko chelchakgipa dolrang rim·na gita man·aha ine koborna uiataniko dakataha. Lok Sabha dringo donggipa manderangni uiatani gitade, napdragipa manderang maiba dakgipa balwako nokningo watpretna a·bachengahachim ine uamang koborna uiataniko dakataha. Congress MP Karti Chidambaramni aganani gitade, sakgni manderang jemangan bilsi 20-rang gitasan ong·tokengachim, uamang Lok Sabha-ni dringo napon, sil tem·aoni wal·ku dake rimit rimit ong·katgipa balwako watna a·bachengaha ineba uiataniko dakataha. Apsan daken, 2001 bilsini December 13 tarikoba, apsan daken Parliament-ko chadrapahachim, apsan daken mija salni bako ong·aha ine Karti Chidambaram uiataniko dakataha. Mija salni bako Tura Chanmari Kal·chakram biapo ong·atgipa Tura Champions Trophy-ni bon·kamgipa kal·anio Silsilai SA baksa Greenwood Dadenggre dol baksa kal·susaaniko dakangaha. Ia kal·susaaniko ong·ataniona a·dokni Assembly Speaker Thomas Sangma mongsonggipa ong·e sokbaan baksa Meghalaya Health Advisory Board-ni co-chairman Lonason Ch Marak aro CN Sangma, District Sports Department-ni officer-rang, District Football Association-ni dolni manderang aro adita gipin gadangni dilgiparangba bakko ra·angaha. Greenwood Dadenggre doloni Robert Kongjoni gol gittamko chipanichi aro Sunil Marakni gol sako man·e dolna dakchakanichi Tura Champions Trophy 2023-o chegipa ong·angaha. Silsilai SA dolna Chichang Momin aro Saldis Momin gol prakko chipe on·angskaaha. Indake chu·gimik kal·anio Greenwood Dadenggre dolrang gol briko man·aha aro Silsila dolrang gol gnikosan man·e gnigipa gadango man·angskaaha. Ia susaanio chegipa dolrangna mongsonggipa sokgipa Thomas Sangma cheani trophy-ko on·angaha aro gnigipa biapko man·anggipa Silsila SA dolna Meghalaya Health Advisory Board-ni co-chairman CN Sangmani jakchi runners up trophy-ko on·angskaaha. Da·al salni kal·susaanio Player of the Final-ko Greenwood Dadenggre-ni Robert Kongjo man·angaha aro apsan daken Player of the Tournament-koba Greenwood Dadenggre-ni Sunil Sangma man·angskaaha. Biapko mitela. Da·al salni koborrang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela.